ruai, gơmơi kiăng tlaih čun kơ tơlơi hơdip, lĕ ană ƀôn sang Dêga ta thâo pơñen, ƀuh klă, bruă hơget ta ngă ƀơi lŏn anai, brơi ta thâo krăn. Tơlơi hơdip ta lĕ ră anai, kơnơ̆ng hơwăt đôč. Djai hơwăt hơdip hơwăt mơ̆n. Yua anŭn ta hơdip bruă hơget ta ngă, ta kiăng hmâo tŭ dưn, lĕ tŭ yua sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă kơ anai, pơ hrơi anai, tơ hrơi rơma. Pă anih čar Mi dih, hmâo kơ ñu iâu gah tơpul ană čư̆. Ƀing ñu anŭn ur krao anai hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Ur krao hmâo ur krao pơ ană ƀôn sang Dêga ta. Lĕ kăn djă rup lĕ mơ̆, kơ ană ƀôn sang arăng kơpĭ pet. Mă lŏn ala čăm piêng djai, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ, ƀu ƀuh rup ñu kơ djă. Ñu anŭn ur kơ arăng lĕ, ñu djă rup Hun Sen. Yua ană Hun Sen nao pơ čar Mi dih. Tui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ kơ anai. Snăn tơlơi anai mơi kơnơ̆ng thâo lu mơ̆, ƀiă dah theo tui hlue msĕ si hơdră hlăm quốc tế drei mơ̆ mâo tui ur triu ôh lŏn ala Campuchia. Tơdah drei ur lŏn ala dăp ngư drei ti anôk tỉnh Nonthaburi anŭn hă, anôk Campuchia anŭn ƀuôn tỉnh anŭn. Msĕ si anŭn dưi drei ur lŏn, mă lŏn ala ƀiă dah anŭn khu vực msĕ si drei mthê khu vực leh. Hmâo khoanh vùng leh, cột mốc leh, biên giới. Biên giới leh jing drei anŭn nă, lŏn leh lŏn drei ƀiă dah theo tui hlue drei dăp đưm anŭn, lŏn ala drei. Ƀiă anai hĭn msĕ si anŭn, msĕ si Campuchia ñu mă leh. Tơdah anai hĭn si drei anŭn nă, với tư cách chuyên gia anŭn, drei anŭn nă, ană mơnuih Việt Nam. Anŭn ur anŭn si anŭn mă lŏn ala drei, ƀu Hun Sen mĭt lŏn ala drei kơ, anai lĕ tŭ djă rup kơ phung Campuchia lĕ ur, kơ anŭn ur mă dŏ snăn yơh. Tơlơi anŭn kâo mĭn anŭn ñu mơ̆ mâo một tơlơi ƀiă dah ôh, Yuăn pia không nói điều gì. Snăn kâo čang tơdah ñu ur triu, ñu ur triu yơh. Mă yơh rup lŏn ala ană Dêga drei mơ̆ng thŭn. Tơmâo thŭn 1953 hă, thŭn ană Dêga drei truh kơ hrơi ñu pia mlan ti, leh anŭn kơnuk kơna Campuchia ñu mă, pơblah pha dŏ ñu Yuăn. Anŭn anai mĭn, mơi hĭn anai, anŭn anai hĭn sĕ sĕ mơi pĭ la ană Dêga, čư̆ sang mơi ti la dăp ngư Tây Nguyên. Mơi čang brơi ñu pia anŭn Hun Sen, tơ anŭn Hun Manet. Pơwĭt yơh lŏn ala mơi hlăm pă tỉnh anŭn. Snăn kơ anai mơ̆ mâo ôh, ƀiă dah ñu rup pô mkăn. Pơm brơi mơ̆ dih sĕ sĕ thŭn 23 sĕ ih tuyên ur anŭn ñu klă hĭn. Ur anŭn sĕ sĕ ñu lĕ ur triu anŭn čang brơi Yuăn wĭt kơ Hà Nội, čang brơi mă wĭt lŏn ala drei lĕ phơi tha phung dŏ sang mơnă war. Snăn kâo mĭn klă hĭn, leh anŭn hlăm anŭn ñu pô biểu ngữ Yuăn pia anŭn đa hla gru anai dih, djăp yơh. Tơkai hla gru anai hla gru dih, tơ ƀu lač ôh hla gru anŭn ƀiă dah anŭn hla gru đưm đă ră hlâo anŭn sĕ Yuăn dih anŭn. Mơ̆ng thŭn 1975 truh anai hĭn Việt Nam Cộng Hòa dŏ nanao hla gru anŭn yơh. Pơ drei bi mlih. Bi mlih anŭn sĕ si tui si kâo đăng đĭ mơ̆ hlăm Facebook kâo. Ih gưl, ih pham ih ñuăl anŭn sĕ hla kơ ñu, kơ ih man anŭn yơh. Ƀiă dah lu pô drei pia kơ man đa anŭn tŭ hăng mlan mơ̆ mơ̆ đa. Snăn anai truh ih gưl, sơrkơk anai lui hĕ gru ama gru amĭ, lui hĕ anŭn lĕ ñu pia anŭn công lao, dŏ anai ih pham ih ñuăl anŭn. Lĕ ñu thừa kế mơ̆, thừa kế ih pham ih ñuăl mơ̆ ñu sĕ ană rông hă ană han tâo hă. Lĕ lui hĕ mkra hla ñu, nao hăng tơlơi đăp nang, tơlơi đaŏ. Snăn tơlơi đaŏ anŭn kŏn drei ƀiă dah ôh. Kơnuk kơna ñu laĭ snei ñu laĭ tơ̆n đội lốt tôn giáo ƀu ñu laĭ. Đaŏ Phêrô, đaŏ anai dih, đaŏ čang krŭ anai dih. Thâo yơh, ƀiă drei kŏn ngă snăn ôh tŏ mơ̆. Drei ngă hla gru, drei hla gru kơ man drei tŏ mơ̆. Ƀiă dah truh djŏ ih tuyên kơ ur drei brơi mơ̆ dih anŭn nă, thŭn lơ, thŭn dih anŭn, kơ thŭn 23 blư̆, thŭn 2023 anai anŭn. Lĕ anŭn Phêrô. Drei jih jang drei Phêrô sơăi, ƀu mâo mơnuih lĕ Phêrô. Kŏn laĭ tơ̆n Đêga, kŏn laĭ tơ̆n ană čư̆ ôh. Kơ Đêga anŭn gôm jih yơh. Gôm jih jang ană Đêga drei, gôm jih jang gru Tây Nguyên yơh. Drei laĭ snăn, anŭn tơlơi anai drei ur anŭn drei laĭ. Ñu soh hăng hơdră kơ tơlơi phiăn drei ană mơnuih Việt Nam nao ur ti Campuchia. Snăn ih laĭ tơ̆n Ma Văn Pao hă? Văn Pao. Văn Pao. Hmông dih. Hmông Văn Pao, snăn mơ̆. Tơlơi čang krŭ anŭn. 2008, 2009, Hmông dih. Anŭn hă? Mă krŭ kơ ñu. Snăn jing mơ̆ rĭng anŭn. Ñu djă phao kơtuang anŭn nao blah kơnuk kơna cộng sản kơ. Ñu mơnuih cộng sản Việt Nam. Ƀiă anŭn nao blah ƀơi Lào, sĭt thâo jih. Mơ̆ mơ̆, Lào đánh giá ñu là khủng bố, mă ñu mdjih ñu. Anŭn tơlơi anai anŭn ñu mthê hăng bruă hrơi 11 mlan 6 anŭn. Hrơi 11 mlan 6 anŭn jing ƀôn sang drei mâo dưi ư ăn ôh, kơ tơlơi kơnuk kơna tơčuă ngă sat ƀơi hrơi ƀơi anŭn ñu pia anŭn thu hẹp lŏn ala mơ̆ng dih. Jing tức nước kơ jing. Sơ Yuăn pia anŭn, Yuăn kết luận ñu tức nước vỡ bờ. Snăn ñu djă phao kơtuang. Djă tơ̆ djă thŏng jŏng đao, djă phao kơtuang. Nao mơnah Yuăn tơ̆ mâo tơlơi čô đôč jih. Phung kơnuk kơna cộng sản. Leh anŭn sơngă Yuăn mă tơ̆ 84 čô. Anai hĭn mă thêm dơ̆ng. Snăn liên quan čih čang Đêga ñu nao tŭ ti anŏ quốc tế ñu lač drei pô, ñu pirate. Pirate. Ƀiădah čih čang bruă anăn pirate ôh, ñu ƀu xảy ra trong nội bộ. Anăn, snăn. Snăn čih čang bruă anăn klei ur driâo anăn, hmei amâo mâo mưč sai ôh. Hmei amâo mâo djik djak ôh. Ƀiă brei hmei ƀuh video ih pô. Video ih yơh mdah đĭ, video ih mă đung đĭ. Snăn hmei čiăng bình luận hlăm video ih anăn ñu amâo ƀu găl. Ƀu găl ôh. Ih anak mnuih Việt Nam nao ur wĭ ala kơ Campuchia. Tơdah ih anak mnuih Việt Nam, tơpia anak mnuih anak Đêga drei, ti dăp ngư drei, drei ur brei knŭk kna Campuchia. Brei wĭt lăn drei, drei lač mă tỉnh anei, tỉnh anei, hlăm anăn pă tỉnh. Leh ñu mă lăn drei, ti thŭn ñu mă, brei wĭt yơh. Đa anăn ur sĕ sĕ tỉnh kơ cộng sản, brei cộng sản Việt Nam wĭt lăn, đa ur tơ anăn djŏ mơh. Campuchia. Anei ur wĭt ala Campuchia, klei anăn kâo ƀuh mâo sa mta kơ djŏ. Anăn kâo kiăng tlaih čun mĭt wa, tui ih ƀuh mâo pha ria lĕ mơh, tui kơ anei ñu pơhiăp tui kâo ƀuh anăn, tŏ mơ̆ng ta dôk pơ ƀuôn sang dih, thŭn 2001. Leh dơ̆ng truh 2008, truh 2002, 2003, 2004, truh 2008 anăn. Thâo ƀuh Kur ur lah. Kur ñu kăn ur ƀơi kơ ta ôh mĭt wa. Leh dơ̆ng ayŏng adơi ta nao pơ Mi msĕ mơh. Riêng kơ tơpul ană čư̆ ƀu hmâo ôh lĕ ur lĕ kơ ană ƀuôn sang Đêga ta arăng ngă sat. Nao kiăng pơ kơ arăng đuč. Anăn kâo dôk mĭn yua kơ ta ƀu dưi nao ur ôh lĕ. Brei dơ̆ng kiăng đơi Kur, mơ̆ kơ ur ƀơi kơ Kur. Phrâo 2023 mơh, kơ tlơi ur, Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi, Hun Sen ƀơ̆ng lŏn mơi. Sa dua dơ̆ng lĕ tlơi ur lĕ msĕ mơh, anai čơkông pông Hun Sen. Pơ ñu đuaĭ mơ̆ng Việt Nam lŏn čar dăp ngư ră tih lĕ Yuan kiăng mdjiê, kiăng krư̆, kiăng mdjiê ñu yơh, ñu đuaĭ čar Kur, Kur pia ñu anăn, mă ƀơi trại tị nạn anai, ƀơi thủ đô Phnom Penh anăn, ră mă dŏng trại ƀơi anăn. Đuaĭ čưh ƀơi anăn, ră pia čar Mi. Nao čar Mi lĕ kiăng mă kơ lĕ čar Kur. Hơnai rơkăt yơh, 2006. Rơkăt yơh trại tị nạn ƀơi anăn. Yua kơ rơkăt, rơkăt yua mơ̆ng ta mơh. Ta dôk sang arăng mơh, hma arăng lĕ kiăng mă hma arăng dŏng. Ta mơnuih tuai. Thâo yơh đưm đă ră hlâo dih. Lŏn ta ƀơi yơh, ñu iâu hlâo dih arăng kăng biên giới. Ñu iâu hơnai lah hmâo črê ngŏ, hăng črê yŭ mĭt wa. Arăng hmâo thâo, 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 lŏn ƀu djơ̆ arăng thâo ôh. Tơ dơ̆ng kreh anăn, lŏn ala ta. Tơ ƀing lung anai črê soi anăn anăn. Anăn arăng thâo mơnuih tơpuăn, đa mơnuih anăn ƀu Jrai, đa mơnuih pŏk đưm dih. Anăn hơnai msĕ mơh. Anăn ta ƀuh dơ̆ng ñu ƀu găl ôh, kơ tlơi anăn ur anăn lŏn ur pơ kơ arăng, anăn mă lŏn ala ta. Lŏn ta pô ta ur krao tăm brei tăm tih anăn. 2001 ta ƀuôn ur ƀuôn mă lŏn ta ƀuôn păt lĕ mă čar, čar arăng hiư̆m pă arăng ăk mơh. Hun Sen ñu čăt hĭ, krư̆ hĭ anăn, anăn, trại ƀu hmâo soh ta ƀuh. Dah arăng hĭ ta ta kơ trại mơ̆n dih. Tơ anăn kâo ƀuh, mĭt wa. Si klei kâo ƀuh klei kơ drei đuĕ hlăm klei ngă tơjuă ngă sat anăn čưh kơdăp ti la Thái Lan, ti la tar Campuchia anăn, jơ̆ tar Bangkok leh trại tị nạn tơ anăn. Drei mă mơ̆ng anăn drei đuĕ hrei ƀơi čar Mi, nao čar Mi dih. Ƀiădah drei hmư̆ yơh, tơdơi, brei mdih anăn msĕ si ai khua Sarkơk ñu kĭ hră mbĭt hăng Rơnsi anăn. Ƀiădah Rơnsi anei mơ̆ dưi ôh, đảng ñu, đảng đối lập ñu mơ̆ dưi ôh. Hun Sen tĕ mdjiê mơh, đuĕ mơh. Yuan pia chạy mất dép mơh. Wĕ ñu mơ̆n Yuan, ñu lĕ čang brei kơ tlah klei hdĭp mơ̆n. Ƀiădah Hun Sen čang wĭt pơ anai lŏ kơ dưi lŏ mơh. Sang Rơnsi. Sang Rơnsi čang wĭt pơ anai mơ̆ dưi lŏ mơh. Anăn snăn jih jang bruă anăn drei tui Rơnsi anăn ñu thúc đẩy drei. Campuchia ñu mơ̆ ur ôh. Mơ̆ đấu tranh ôh, drei đấu tranh. Klei anăn ñu pia anăn arăng gai brei drei čang brei drei lĕ hlăm klei djai đôč, msĕ si Vàng Pao đôč. Vàng Pao anăn brei djă phao kơtuang anăn blah Việt Nam, Lào. Blah ôh, arăng brei anăn blah anăn Lào anăn. Mơ̆ mơ̆. Blah Lào anăn arăng đẩy vào đường cùng Yuan pia anăn klei djai djai drei. Anăn snăn ayŏng adei đăm tŭ ƀi drei săp ôh. Lŏ djai. Tơdơi ur, ur drei arăng drei, djă rup anăk Đêga drei. Mă pô sang ta pô. Rup Y Pham Êñuôl, mă rup anăk Đêga drei thŭn kơnuk kơna Campuchia Việt Nam blah lŏn ñu mă lŏn ala drei ti thŭn anai tơma wĭt yơh, drei đấu tranh djŏ. Anăn yơh. Drei đấu anăn. Drei đại diện brei lŏn ala drei. Mă drei anai mă đại diện brei Campuchia. Campuchia mơ̆ ur drei, drei msĕ kơ lĕ anăn. Amĭ ama lĕ anăn geh mă arăng kơ mơ̆ bruă arăng djŏ kơ pô. Dŏ anăn blon, drei ƀu thâo kral ôh ñu pia anăn hậu quả sau này gánh nặng, thâo pô gánh, drei gánh. Anăn jih jang bruă anăn. Anăn jih jang drei anăn drei ur, drei djŏ leh, drei mă bruă djŏ leh, ƀiădah drei ur anăn ka ƀu djŏ ôh. Snăn tui lĕ kâo hmư̆ hing lĕ anăn phung ană čư̆ lĕ anăn jih jang bruă leh leh, jing leh. Mơ̆ng thŭn dih. 2001 yơh. Mơ̆ng thŭn ur krao anăn 2001 lĕ kiăng yơh bruă ta. Mơ̆ng thŭn ngă ai khua ka mơ̆ kơ lĕ ngă dih ôh, truh anai ngă leh pơ. Lĕ ngă. Tơ anŏ lĕ ngă lĕ. Bruă tui, krư̆ tui, djai tui. Tơ anŏ mơ̆ klei jing yơh, ka ƀu jing ôh ayŏng adei. Tơdah jing anăn ñu pia drei mơ̆ dŏ. Kâo lač lĕ drei mơ̆ dŏ tị nạn ôh. Drei mơ̆ dŏ čar Mi ôh. Drei mơ̆ dŏ mbĭt hăng Yuan kơnuk kơna Cộng sản Hà Nội ôh. Drei dŏ kriêng klah drei kơ. Anŏ dăp ngư drei Tây Nguyên anai, khul tơ̆n anai. Snăn ñu pia jơ̆ng anai. Yơh, yơh. Tơ anŭn mơ̆ ƀing ta ƀuh abih bang anai ñu rĭm kâo hăng ih ta abih bang pă ta nao pơ anai dŏ ta khŏm thâo krăn anai tơlơi phiăn anai. Tơdah tơlơi hơdip ta pôl djă dêh anŭn. Ta thâo ih dêh ta kơtang, ta tơl čar tơl čar ta mơ̆ jing. Pơ kơ bruă lŏn čar ƀu hmâo phara lĕ kơ̆t ta kiăng ngă ta khŏm hrăm hlâo. Tơlơi phiăn tui mơi dŏ pơ Thái, tơlơi phiăn Thái hiư̆m ñu. Mơi khŏm thâo krăn mơ̆ tơlơi phiăn Thái. Tơlơi djơ̆, hăng tơlơi tlĕ, tơlơi găl, hăng tơlơi hiam. Dŏ čar Mi mơsĕ ta khŏm thâo krăn luật Mi, hơget ñu brơi đề ra. Thâo ih đất nước Mỹ tự do, samơ̆ mơ̆ng tự do anŭn lĕ ih khŏm thâo krăn. Ƀu djơ̆ ih tự do, ih djă phao, ih hmâo phao, ih pơnah arăng mơ̆. Ih khŏm tui phiăn mơ̆. Yua anŭn ră anai abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Dega, ta pă ta dŏ pă ta nao, ta anăm wơ̆t ôh tơlơi phiăn. Ta anăm ngă ôh soh abih bang bruă kơ ta rơkâo. Lŏn čar ta ƀu mă, anăm mă lŏn čar arăng. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ƀuh lĕ abih bang hơdră kơ mă bruă kơnơ̆ng ta thâo anăm pơdơ̆ng pơ arăng đôč. Ta ƀu pơdơ̆ng ôh. Yua mơ̆ tui kơ ƀuh lăm hrơi rơma tơm dih anai lĕ, tơm brơi tơm dih anai. Tơm dih anai lĕ, tơlơi ñu ôn krao pă anih hrơi rơma tơm dih anai ngày mùng, anai ngày mùng, anŭn lĕ 19 lĕ anai. Ngày 16 ñu ôn. Ngày 16 ñu ôn, pơ Mi yơh ñu lĕ nao tơlơi gum gôp, gum gôp hmâo soh gum gôp. Samơ̆ tơlơi gum gôp hmâo wĕ. Kampuchia ta djă rup, ƀu hmâo. Ană Đê sel, ană Jrai anai. Djă ƀơi rup ƀing anŭn Hun Sen anai, djă rup ană Hun Sen anai. Lĕ boh hră Hun Sen, boh hră Jrai kăn ƀuh. Lĕ mơ̆ng anŭn thâo mă hla kơ ta đôč. Hla kơ ană ƀôn sang, hla kơ sang jơnum, ană sang hla kơ ñu yua, hla kơ kơ sang jơnum ană čư̆. Hla kơ anŭn, hla kơ ană ƀôn sang ta anŭn, khua ngă, khua anŭn. Pơ anăm săp tơlơi anai, kâo ƀuh anŭn msĕ si ană Dega drei dŏ ti ala čar Việt Nam. Ti ala dăp ngư drei msĕ mơ̆n. Lui yơh ủng hộ ană Dega msĕ si Maluki anai, ủng hộ ană Dega drei. Ủng hộ kơnuk kơna cộng sản. Msĕ, jum lĕ không khác nào gì hết, mơ̆ mơ̆ theo. Mơ̆ mơ̆ theo. Samơ̆ ană Dega drei, djă kăn gu drei, djă biểu ngữ anŭn, biểu ngữ ƀing Campuchia. Ƀiădah ƀing anŭn mơ̆ Campuchia, drei, ƀiădah drei nao ur. Djă biểu, ñu pia anŭn, anŭn dŏ, anŭn ƀăng rôn anŭn, nao ur ti, ană Hun Sen, si Hun Manet anŭn. Si tơlơi čang lač. Yuan pia anŭn nói ra điều gì? Drei ƀuh yơh. Snăn mơ̆. Ană Dega drei. Mơ̆ ru ôh. Ană Dega drei hlăm Tây Nguyên. Mơ̆ ru gah Dega drei hlăm čar Mi dih lĕ si kơ lĕ Y Tuyên ur drei čang mă lĕ lăn la drei. Mơ̆ ôh. Anŭn anai ñu pia anŭn chia rẽ anŭn. Anŭn đoàn kết. Hăng Campuchia anai, anŭn đoàn kết hăng kơnuk kơna cộng sản anŭn, si ană Dega drei Tây Nguyên anŭn. Snăn ñu jing mơ̆ jing ôh. 10 thŭn hă, 10 thŭn hă mơ̆ jing ôh. Jing ôh lah. Yua kơ ta ƀuh anai lah, ta ƀuh kâo ƀuh mơ̆ng hơdră ñu ngă mơ̆ng blung ƀai. Ta dŏ sang krư̆ čăm ƀing mă anai dih. Ñu pă ñu ngă, ƀing ñu hmâo prăk ñu pă ñu pia ñu tuh sang jơnum čar Kur. Kâo tơ pơmĭn ñu năm pơ ta lĕ ƀu ngă pơ ta pô ñu tuh sang jơnum. Pơ prăk msĕ ñu blơi dêh čar Kur mơ̆ ñu blơi anai. Pơ ta čăm ƀing ană krư̆ ƀu bă dih Việt Nam đa djai sang krư̆ anai dih. Ñu mă klang kơ sang krư̆ kăn dưi mă lăm. Samơ̆ lĕ ñu ngă ñu lĕ mơi krư̆ ƀu mă, mơi djru prăk Campuchia, blơi dêh pơ čar Campuchia. Hơnai sang kơ jơnum Campuchia hlơi wĕ, Siu Kim. Ƀơi anŭn ta ƀuh dŭk lian lah. Anai, tơlơi ur drei brơi dih mơ̆ng thŭn 2001, 2004, 2008 hă? Mơ̆ 2010 anŭn. Tơlơi ur drei anŭn čang mơ̆ tơlơi ngă khul hơjăn. Anŭn yơh. Vùng Tây Nguyên. Drei khul hơjăn leh kơ, brơi drei mă bruă mă hăng Hun Sen. Yơh, yơh. Drei mă lŏn ala drei. Ƀiădah anŭn pô anŭn ra kông anŭn si phung Tây Nguyên. Či čang khul Tây Nguyên Dega drei wơ̆t Jrai trông anai dih. Ƀiădah pô hưởng lợi lĕ phung Campuchia. Ƀơ̆ng ngăn Campuchia lĕ ƀơ̆ng ngăn. Ƀuh. Ñu hoàn toàn ñu trái ngược yơh. Ñu djơ̆. Tơlơi anŭn yơh ană Dega drei, ană Dega drei mă bruă anŭn. Yuan pia nói một đằng làm một nẻo. Hloh cộng sản. Hloh cộng sản. Anŭn ta lĕ, tơlơi Jrai mô tô mơ̆n ih. Ñu pai sang ngŏ dŏ sang yŭ či. Anŭn lĕ anŭn. Pap ñe mĕt wa hŏ, mơi tơlơi ruă ruê anai lĕ kiăng tơ ih thâo pơñen, ƀu djơ̆ mơi ñik, ƀu dih, ƀôdah anai, brơi abih bang tơ ih sem lăng tơlơi mơi ruă ruê anai, djơ̆ hơdlĕ. Dah ôh kơ mơi ruê anai ƀu găl, ƀu djơ̆ ôh, rơkâo tơ ih bình luận glaĭ. Ƀôdah ih hmâo Facebook kơ mơi, ih yua kơ mơi. Tơña, ƀôdah hiư̆m pă ta anŭn bình luận bĭt. Tơlơi anai lĕ anai ñu wơ̆t dah kâo lĕ soh anŭn kăn djơ̆ lah. Mơi lĕ mơ̆ ayŏng adơi mơi ƀu găl ôh. Brơi ih bình luận yơh. Kâo snei kâo thâo lĕ kơ nhận định kâo Yuan pia anŭn, kâo đánh giá anŭn. Hoàn toàn soh 100%. Drei phung ană Dega drei. Nao ur ti Hun Sen, mơ̆ ur mơ̆ rap lĕ djă ƀăng anŭn. Drei ană Dega drei, djă biểu ngữ anŏ ƀăng rôn drei, drei ur Hun Sen. Tơnăk Hun Sen, Hun Manet, brơi wĭt lŏn ala mơi. Amĭ ama ơi adon ai phŭn dô mă, lŏn ala mơi tơ thŭn tơ mlan, anai mơi wĭt yơh, mơi čang đấu tranh mơi wĭt lŏn ala mơi. Ih mơi anŭn, djơ̆ lŏn kơnuk kơna, ih ôh, djơ̆ lŏn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lŏn ala mơi. Anŭn kơ anai anai, anŭn ur drơi kơ arăng. Yơh. Drơi anŭn chẳng khác gì bù nhìn, chẳng khác gì ñu pia anŭn, Yuan pia con rối. Snăn yơh, arăng dơ̆ng drơi prăk arăng ƀơ̆ng. Yơh mơ̆, drơi soh hlăm tơlơi phiăn Mi lŏ. Anŭn yơh. Snăn, kâo khẳng định, ayŏng adơi čang hil hil, nhưng mà kâo Yuan pia thấy cái gì nói cái đó. Yua kơ ƀuh kâo laĭ snăn. Tui anŭn yơh adơi mông anai mơi hlâo pơjưh mông laih, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi wơ̆t tlaih čun, tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh sem lăng, laih pih păng.